Mawndiroedd, y da, y drwg, a doctoriaid ein mawndir. Gwlyptir yw mawndir, lle mae planhigion sydd wedi pydru'n rhannol wedi ffurfio haenau o fawn. Mae mawndiroedd yn ardaloedd unigryw o ran bioamrywiaeth. Yn iach a gwlyb, mae mawndir yn helpu i daclo'r argyfyngau natur a hinsawdd. Maent yn cynnig bioamrywiaeth, sinc carbon net a storfa garbon, defnydd tir canaliadwy, storfa ddŵr, ac maent fel archif o'n diwylliant anhymgylchedd. Yng Nghymru, mae gennym fawndiroedd amrywiol a diddorol. Yn gorgorsydd, cyforgorsydd, corsydd crynedig, yn ogystal â ffeniau. Dim ond 4% o dir Cymru sy'n fawndir, ac mae'r 4% hwnnw'n dal 30% o garbon ein tir. Felly, heb os, mae mawndir yn un o'r ecosystemau pwysicaf ar y ddaear. O ran dal carbon, mae mawndiroedd yn fwy effeithiol na chydwigoedd glaw hyd yn oed. Fodd bynnag, mae mawndir sydd wedi'i ddifrodi yn rhyddhau nwyon tŷ gwydr niweidiol sy'n cyflymu'r newid yn yr hinsawdd. Mae tynnu mawn o'r dirwedd yn niwed parhaol. Meddyliwch, byddai'n cymryd miloedd o flynyddoedd i ail-greu mawndir. Mae'n cymryd tua blwyddyn i ffurfio haen 1 mm o fawn. Felly, mae 1 metr o ddyfnder o fawn yn storfa o 1000 o flynyddoedd o garbon. Mae dipyn o broblem bod 90% o fawndiroedd Cymru wedi difrodi. Mae allyriadau nwyon tŷ gwydr yn amrywio yn dibynnu ar gyflwr y mawndir. Dim ond mawndir naturiol neu led naturiol sy'n sinc carbon net. O ran mawndiroedd sydd wedi heddasu, eu coedwigo neu sydd wedi'u trin ar gyfer creu glaswelltir dwys, mae lefel yr allyriadau nwyon tŷ gwydr yn dringo'n sylweddol. Yr ateb yw adfer mawndiroedd sydd wedi'u difrodi. Os yw'r mawn yn bresennol o hyd, gallwn adfer mawndir sydd wedi ddifrodi. Mae ailwlychu mawndiroedd yn adfer bioamrywiaeth ac yn hybu dal carbon. Defnyddir dros 100 o dechnegau adfer. Nod hyn yw rheoli 6 agwedd allweddol: heidroleg, erydiad, llystyfiant, coed, maetholion a phori. Mae adfer mawndiroedd yn creu swyddi gwyrdd. Y gweithwyr hyn yw doctoriaid ein mawndir, ein tirfeddygon. Mae arbenigwyr yn cynnal arolygon a chynlluniau ymyriadau. Yna, bydd y contractwyr yn gweithredu'r cynlluniau. Gwelir canlyniadau trawiadol mewn llai na blwyddyn. Gwelir mwsogau migwyn yn ffynnu eto. Mae map mawn Cymru ar-lein yn dangos ble mae mawndiroedd, a'r camau adfer ac ymerwyd. Mewn partneriaeth, mae Cymru yn gwarchod a adfer mawndiroedd drwy'r rhaglen weithredu genedlaethol ar fawndiroedd, sydd wedi ariannu gan Lywodraeth Cymru a'i reoli gan Cyfoeth Naturiol Cymru. Mae'r rhaglen yn llwyddiant diolch i gydweithrediad tirfeiddianwyr, asiantaethau cadwraeth, gwyddonwyr ymchwil, a'n tîm ymroddedig a medrus o dirfeddygon. Yr arweinyddiaeth strategol a'r cydweithiau hyn, sy'n sicrhau mawndiroedd iach, yn gyfoeth o natur ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol.